Ọbo khian. Ihọn o, I yayi ghẹ mwẹ o. Ẹ o. La wo. Wa wo wa mwẹ, a gie eke ne I ye ma ruẹ. Ọghe ọmwa ne ọ gie eke ne I ma mwẹ, ọmwa ọkpa ma gie ma mwẹ. I gha dẹghe wẹ vbe u gha winna vbe ugbo, I na chesi gha die wa. Wẹ sẹ ugbo ni ẹ i wa gbe. Wẹ sẹ kakabọ, la wo wo. Ne ọ ya wẹ rhie ma mobọ ye, la wo wo, mẹ ne ọ ya wẹ mobọ ya rre, emwi kemwi ne ọ ya wẹ ya rre, la wo wẹ, u ma khẹke na miẹn vbe egbe owa vbene I ye na, vbene u miẹn na ọ de fia gbọn emwi mwẹ ra rẹn ye, emwi obọ ẹmwẹ wẹ. Emwi ne ọ rre evba wẹ ne u la unu do a rrie owa, rhunmwuda erha do vba wẹ emwa na wẹ enogie ẹvbo na, ọnii sẹ kha mwẹ kpa iwu nẹ. Ọ ma rẹn ẹmwẹ ne u ta. Sokpan ọkpa nọ, I ke rhie ewanni ye ọta ya ne u ta na. Wa tie wẹ. Wa tọ kpẹ Ẹsosa ẹre ne mwẹ. Ẹsosa tie wẹ. Ọ ma. Emwi ne ọ khian ya mwẹ kpa ẹre wẹ, I hẹn wẹ uwinna ne egbe wọ nẹ vbe ugbo. Ọ pia ne ọ gha fi imẹ ẹtin sa. A mu ọta na khẹ dọvbe, ya dọlegbe rre. Wa sẹ la wo wo. Do gha khian lahọ, ima ọnii ra do gha wẹ emwa na, rhunmwuda wẹ, ne do gbe emwa. Ẹsosa. Iye. Uwẹ ghi wẹ mẹ wẹ. Ọ kpẹ ne ọ kere ọmwa orhiọn mẹ te ziẹn, I na wẹ ne I bu uwẹ a die owa ni do tama ruẹ. Iye nẹ o, iye. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ẹmwẹ ọkpa. Ẹ na vbe wu yi. Mu orhiọn sotọ. Ọ ma. Wa a gha wẹ emwa ne ọ rrọọ ni wẹ sẹ, sokpan do gha khian. Gba mẹ sa mu. I will last again. I'll come back for another day. Wẹ sẹ. U ma mu vbe dede. Ala, o, awa ni khian wa. Gha khian, gha khian. Ovbi, Baba. Mẹ ọ tie ruẹ. Wa rẹn enogie ne ọ rre ẹvbo ne ọ dia kẹ ọghe ima na. Ke ẹghẹ gha dee, ọ ke gha ye wẹ. Ne ovbi ẹre na tie Fred. Sokpan, ọ wẹ ovbi irẹn ni gha rre nian, ne khian kpẹgbe, ovbi ẹre ni America, ọ yi, ọ bu. Ẹre na wa gha rre, ne ẹghẹ gha kpa die nuẹn, ne uwa eva miẹn na miẹn egbe, wa ghi họn egbe, evba ghi kpa, emwi ne ọ ghi sunu, ọ ghi na ghi ya họn egbe nọ, uwa vbe ku ẹre kherhe ne uwa mu fua o, ẹ vbe na vbe ku yeye o, wa ghi tọrọ. Ẹ nọ. Baba, irẹn mwẹ ne I ta, sokpan ọghe, sorry. Ne u na wẹ ne I miẹn ma wẹ gba, ọ ni ya tama ẹre. Ọ ka wẹ mwẹ. Ọ ka wẹ. Emwi ne ọ zẹdẹ na wẹ ne uwa miẹn egbe, u ghi ghe ẹre. Deghẹ uwẹ wẹ mu ẹn, u ghi rẹn. Deghẹ irẹn wẹ mu uwẹ, ọ ghi vbe. A ma na miẹn egbe, ọ ma wa rra wẹ ovbi mwẹ gha rrie owẹ, ovbi mwẹ gha rrie owẹ kẹghe a dee. Wa eva ma miẹn egbe, ẹ i tọ lọghọ. Ẹ i wẹ ne I khama wẹ. You have to know each other. Irẹn mwẹ ne I ta, mẹ ya ru. Ẹ ya kpẹ ẹbọ kere. Ẹfe. Ene ọ ghe ma ta ẹre. Mẹ ma dẹdẹ miẹn Princess Itohan na miẹn egbe mwẹ nọ na, egu mwẹ wẹ. Eh? Eh? Princess Itohan, wẹ mẹ, ija. Ọ miẹn wẹ yi ọmwa. Wẹ ghe ọmwa ne ọ wu egbe obọ ẹre u khin. Ẹ i te khin. Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ wu egbe obọ ni, ọ wẹ muẹn, ọ wẹ ọ ru ne ọ dọ nian ya yin. Ẹhẹn. E love nọ na. Ẹfe, wa ye unu wẹ ya bu mwẹ kere. Dọghe nọ khin. Ẹ o, de ne imẹ nọ wẹ, de te uwẹ mianmian. Uwẹ i mianmian wẹ ma uwẹ ọgba mu yọ mu ẹro na rre, ma rẹn vbene ẹkpo da dọghẹ khua sẹ. Mẹ ne ovbi ogue sẹ nẹkẹ. Ne ọ ma miẹn obọ ya gbe odẹ unu nuẹn. Princess khian do wẹ, I khian do zẹ ọsẹ zẹ vbe ọdọ nọ ni wa. La wo wo, wa rhie ekhọe wẹ yọn ni rre. I ho dan ni khin. Uwa commonize egbe. Ha? Erriọ rẹ ya wẹ emwi. Enene princess, yẹn mẹ ghẹ, ọgbungbo ẹre u khin. Uwẹ wa ma rẹn. Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ wẹ ẹmwẹ, ọ wẹ ẹmwẹ nẹ. Abamọ na, abamọ na. Ọ wa ru ẹmwẹ wẹ. De vbe ne uwẹ a sẹtin rhie ne princess, de ne uwa sẹtin rhie nẹ nọ, ne ọ vuọn ẹko yi. La wo wo, ọta na, a ye vbe tota vbe na mọ na hin dẹrẹ rhunmwuda wẹ, eke ne u ta rrie na, ibẹghe wẹ, ne uwa ya si mwẹ fi ẹmwẹ nọ. Ẹ, u hia fẹ ẹmwẹ ne ra yi ẹ. Lahọ wowo, lahọ. Ẹ lele, ah! I, gia tota vbe lahọ. Mẹ de ne uwa na mu gbe vbian na ẹ. Ha? Ọ ma, ẹhẹn, otọ ni nọ rhọkpẹn zẹ ne uwa ya fi enu fi ẹre. Ẹ, ma mi bọ, akuta na wa zọ emwi owẹ, akuta na khian ya suẹn winna vbọ, dukpọ ẹre ọ vbe ru kherhe vbọ. Ọ ma. Enogie. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọwọbo ọwọbo gha miẹn egbe, a i yọ okotu egbe. Erriọ nọ, isẹ vbe nọ vbe dian. Ma gha rre, ke imẹ ke ọvbokhan mwẹ, ma gha do ituo. Ma gha rre, ya. Avbe owẹ. Te wẹ ne irẹn lele ima gha dee, ọ vbe mwẹ, ọghọghọ emọ unu, ọ khama obọ wẹ irẹn ma gba ya. Ma ọ rre, ne I rhie ẹre egbe. Ọ deba ima. Ye vbe ughẹ ọmọ mwẹ, uko vbe ẹmwẹ vbe odọ. Wẹn, wẹn. Ne irẹn ghi rre nọ, na do miẹn wẹẹ agbọn nọ zẹ iran na miẹn emwa rrọọ ẹkpẹn ru. Mẹ te gha ru wẹẹ mẹ gha ye guẹ. Sokpan ọkpa nọ. Ẹo, ẹo, mẹ khian ghi yo, mẹ mwẹ time eso ne I khian ghi ru owa. I ru time ni mẹ, I ke ya miẹn obọ mwẹ guẹ. Ẹsosa. Ẹsosa. A ka lẹ ye emwa na ni ovbi ẹghẹ kherhe. Egbe la o. Vbọ sunu, vbọ ku wẹ dee na, a ku wẹ dee yi. Avbe ni kilo ku wẹ dee ne ọ ma wẹ, uvbi ẹre u khin vbe na. Ọmọ rhọkpa ku mwẹ dee. Erha mwẹ nọ. Ọ ni lele irẹn ya miẹn ọmwa. Ne ba sẹ ma ni lele ye ke ni. Ọ gha ghọ ni nọ, vbọ, erha ma te tẹ mwẹ na. Vbọ iro, wẹ vbe erha vbe hia fẹfẹ, wa ya tue ọse erha, emwi dan ni hia. Vbene uwẹ rre na, nene ọse erha, erha na do wẹ, iro wa vbe emwa na, egbe a gua. Ẹsosa, ọmọ rhọkpa ma rẹn di la emwa na, a wo khian kha nian. Ẹhẹn. Okue ovbi ne ọ vbe rre na na, ẹ i dobọ khian mwẹ vbe, okpokpo na ọ vbe si. I tota gho mwẹ, ne ọ kan wẹ mwẹ ọmwa, I mu ẹn, ne ọ kan vbe ogue, ẹ kan wẹ mwẹ ọmwa, vbe ogue ma wẹ mwẹ ọmwa, ẹ vbe gualọ. Eva ya te dede ye vbe gua. Okuta tawa! Ọtiẹn. Ọni, ọni. Deno hi wọn lọ. Ọfuani. Over. Ero ga fọ. Over. Eno bi wa tọ. Isẹ. Ẹgbẹ tugba. Wa ko yọ. Emwi ya vbe ye. Esọ. Ogie mwa wa tọ kpẹ. Itọn wa gbe. Ọ ru owa. Ọ ru owa. Wẹ wẹ, wa ti itọn amẹ. Enu ga tọ kpẹ, ẹ ru owa. Ẹ wo bi ti itọn amẹ. Wẹ mẹ mu nu gbe. Enu ga tọ kpẹ, ẹ ru owa. Uwẹ. Ẹ ru owa. Itọn ẹ ru owa. You don't mean it. Wẹ sure? The princess rẹ guẹ. Ẹ ru owa, ẹ ru. Wọ rrie. Mẹ ke nọ rrie. Ẹ wo bi. Wa tọ, over. De kene princess ni vbe guẹ na. Bruce Lee. The princess are. De kene itọn rrie. Iran nọ wẹ mẹ a ma za o. Ẹ sẹ egbe mwẹ na za o. Ọna ẹre ne imẹ ọkpa khuẹn ni ẹre ne ogie mwẹ otọ kpẹ. Ma vbọ re. Ija, ka ba na. Awa ọtiọ. Enogie atọ kpẹ ye. Ọ wa te fua, ọ vanish. That's true. She vanished. Yes. Owó royal house. Yes. So, yeah. Over. Asugba sumọ mwẹ yọ wọn. Hi. I, ọmọ ni inu wa rhunmwuda ya rre guan na na kpa vbe guan na rre. Wa ma rẹn. Wa ru wọ Bruce Lee. Enu Bruce Lee vbe guan na ma rẹn. Over. I te lu kung fu nẹ. Ọ wa ma. Wẹ vbo? Wẹ rre guan na sin. Wẹ vbe vbo? Wẹ vbe rre guan na sin. Wa guan. Wa rre guan na sin. Deghẹ iye iye nian ne ọ do hẹ wẹ e princess rre guan na, iwinna wa ni kẹ iwinna vbe guan na. I want to know. De iwinna ne uwa winna, wa mwẹ iwinna. Ọmọ ikpa vbe ẹguẹ rre, ọmọ ne uwa lele. Wẹ ẹghẹ ne ọ ya kpa, iyẹn ọkpa ghi dọnmwẹ rẹn vbe uwa hia fẹfẹfẹ. Ẹ i Bruce Lee ne ọ ho owa ne ọ rrọọ, ẹ a kha. Ọ ghi re Bruce Lee, ọ ma rẹn ne ọ ye. Kẹkẹ vbene ẹwu obi ne ọ rrọọ, ẹwu obi ni, ọ sẹ ikẹn ẹmwẹ ni yọ gbe. Ọ ma, Esọn, wa la vba. Wa la ẹguae! Ọ gha rre, ọ do vba mwẹ emwa. Owa, ẹ a bu gbe yo. Wa rere ala wa. Kekeke ne ọ yo ka, wa rere ala wa. Wa rere ala wa. Ọ do vba mwẹ. Mẹ rhie ukpo, mẹ rhie ogo. Vbene a na miẹn egbe, ọ wẹ irẹn sẹ ne ọ wọ ghe ne egbe ẹre nẹ. Tarabu, tichẹchẹ, fifty chicken down. Owa! Abu are good! Abu are good! Sikọdọ nọ do kpodọ wọn nyẹmẹ, wa bọ la wẹ bu. Wa bọ. Tawa. Tẹrẹ! Agba wẹ. Uwa. Vbene wa wa ye. Emwi ni tama uwa. A na miẹn wẹ ituan. A wa eva, eha, enẹ, isọn ya rrie. Emwa ma uwa khian ye, eva, eva, eju kan. Mẹ ma lele ne u gha do sin, baba. Eva, eva gbuẹ. Ẹwobi. Sir. Ẹwobi. Ma tọ kpẹ oju wọn. Bruce Lee. Nation. Ekene tuan rre vbe owa na. Answer na. Ni tuan rre. Awọ kiro nẹ. I don't know how open the door. I not tell me you mad guy. Me matter who we want to guard the lady. We out. No, no, no. Hello. I, e reason ni mẹ gu wẹ ne uwa rre owa na. De ọmwa khian kpa owa na rre, wa ghi yin. De ọmwa vbe la owa na, wa ghi yin. Itohan ke do kpa owa na rre, ne ọ ghi yin erha uwa eva. Wa tọ kpẹ, Bruce Lee, ọ kiro. Shut up, man! Shut up, man! Wa lẹ wa. Aji, come, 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 come. Are Bruce Lee. Wa tọ kpẹ. Wa ya ka. Shut up. Iwe na were gbe ba mo oge. Wa uwa mẹ ke nọ rrie. Irẹn ke ye kue mu imẹ. Ye kue mu imẹ. Sokpan ọkpa nọ wẹ wa rre owa na. A wẹ wẹ ne uwa khin, ọmwa ikpa owa rre, wa rẹn ke. Ọ kiro nẹ. Shut up, ima, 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 ima. Bruce Lee, ọ kiro nẹ, Bruce Lee. Ima, ẹ gun ẹ si chọ, fi chi, a mu fún fún yan. Cha, cha, cha. A ma fi wa. Ọrẹ, ọrẹ. Daddy, po wa. Ọrẹ mi lọ po. Dọghe po wa nọ khin wẹ tuan, yo ni yẹn wo bọ, de po wa nọ khin wẹ tuan. Tuan wẹ kpa wa na rẹ wẹ, ha mi mẹ, ọmọ rẹ wẹ ghe kenu ye. Ọsẹ vbe yọ nẹ. Ẹ o, Daddy. Itohan wa kede. Itohan, iwe wa kede. Okhian pẹ mwẹ. Okhian pẹ mwẹ, vbene a ghi guan na, okhian pẹ mwẹ nene. Ekene u kede ma gu tama mwẹ. A gu ne ukpo ọnọ ẹtuan. Ẹtuan! Daddy! Daddy! Tuan! Daddy! Tuan! E problem yi rọ. Lọni na hu yọ vbe eke bẹi. Uwa wẹ lele vbe eke bẹi, eke bẹi. Let's recall, let's recall. Yes. Let's recall gboya. Commander, sir. Commander bọ nọ gbẹ, nọ gbẹ. Commander dead, you are. Over. Over. Ọ gha va wọ wẹ, wẹ rọrọ. A na miẹn wẹ eni mẹ fi uwa ye owa na ba. Ọ wẹ, ọ ma gha ladian owa na, wa yin. Ọ ma vbe a die owa na, wa yin. Mẹ ma ka wẹ wẹ wọn te gadi lele. Ọ kiro nẹ, ọ kiro nẹ ri. Ẹ o. Yọ kiri nọ for this. Ẹ, wa ta lọ. Ivẹ bọ la wa egbe. Ọ wu ghi nọ rrọọ, ọ ghẹ nọ rrọọ. Ma vbe ọre owa na. Ọ yọ mu mwẹ, ọ nọ ya ye kue mu mwẹ vbe ẹvbo imẹ na. Na miẹn wẹ ivbi ẹvbo mwẹ hia do a gie mwẹ, a ta mwẹ gie. Iyobọ vbe mẹ eva na, I ya piọn ikpẹ wa. I gie emwi ne ọ khọe, rhunmwuda ne ọ ma biẹ, ẹ ya nẹ wẹ wẹn. Ma vbe rre evbare na. Ma vbe rre evbare na. May the Bible put you first. Ma vbe rre evbare na. The Bible put you first. Come here. Come here. Ga he miẹn nọ. A rre te ma wẹ. A rre te miẹn wẹ ọ. Igbe update. Wẹ wa olu wẹ wa senior. E senior imẹ wẹ olu wẹ mi mẹ na. Tama wẹ na wa zẹgẹ kpa. Aya! Aya! Hey! Believe! Believe! Shit! Blood! Believe ya ya! Believe ya ya! Ọmọ ni ma rhie vbe, ọmọ ni ma rhie vbe, mẹ nẹ. Mọ. Itohan ne ovbi mwẹ. Osanobua ne ọ tuan ruẹ, rhunmwuda eke ne a re ni ghẹ ni la ghe. Kọ vbe mwẹ. Dọla ọ ye vbe uhunmwu iyuẹ khin. Ọghe ẹmwẹ uwa vbe erha na, ẹ, ya wo wo nẹ, rẹn khuẹrhẹ. U rhie ehọ ne erha ne ọ guan. Ne ọ guan ye uẹ ehọ, ne ẹmwẹ erha la ruẹ ehọ. Ọmọ ne ọ rẹn ne egbe okhin mẹ, ne ọ rẹn ne egbe, ne ọ rẹn ne erha, ne ọ rẹn ne iye. Erha ọmwa yi dobọ rre ovbi ọmwa. Iye ọmwa yi dobọ rre ovbi ọmwa. Ẹmwẹ ne ọ tama wẹ na, oduma wa gbọn ne ọ miẹn na dia. U mu sẹ vbene u khare, ọ ya gu wẹ guan vberriọ. Rhie ọnẹ ne ọ ta yi. Iye, ọna ne uwẹ ta na wẹ ne I rhie ọnẹ erha mwẹ ta yi. Vbe erha mwẹ na gba gbe okpia ne I ma ru ẹmwẹ yọ mwẹ egbe? Ha? Ọ na gba gbe yọ mwẹ egbe, I wẹ I ma ru ẹmwẹ. Amẹ gha ghi rrọọ nẹ, ọ ma khẹke na do a dada. Kẹkẹ wẹ do wẹ akọn gha rre akọn na wẹ ba akọn. Rhie ọnẹ ne ọ ta yi. Rhunmwuda ma rẹn okhuo ne ọ ma ne ọmwa vbe ẹdẹ a rrie, a ma vbe okpia ne ọ ma ne ọmwa. Ọ gha khẹke na ne uwẹ ya oyi ni ne uwẹ gheghe, ọ wa kpe ye ovẹn ni wanna wanna ni. Uwẹ khọ ma rẹn wanna wanna. Erha uwẹ ne ọ vbe wẹ ogbokpẹ vbe nana ẹre ọ nu rhie gie zẹ vbe orhuan. Ekene irẹn tota emwi ne irẹn bẹghe vbe Umudia, ma ni khuẹ bẹghe, a ma ghugha ne ọmọ. La wowo vbe mwẹ. Ẹ iye, ene na ne uwẹ wa ta na rẹn, uwẹ wa te na ya kẹkan. U te na kua kẹkan. Rhunmwuda erha mwẹ ma gualọ emwi ne ọ rhie oghọghọ mẹ yeye. Levba sẹ evba okpia na kha na, I ma miẹn evba o. I ma emwi ne ọ ye. Ẹwẹ ọ khẹke wa vbe miẹn ne ọ vbe ye wẹ. Ẹ mu ẹmwẹ rre ọmwa. Ẹ mu ẹmwẹ iye ọmwa. Rhunmwuda ọdọ ma wa gbe uwẹ ọ gualọ. Uwa. Wa vbe mwẹ. Are you okay with me? Mẹ mobọ mwẹ ne imẹ a ta ye. Until then. Ah, hello, Mister, my brother. Ko yọ vbo ye? Ọ yẹ sẹ. I te gualọ ẹguẹ nọ gbe. Ah, ah. Ọ wẹ ne wa di fi moto la ẹvbo vberriọ. Wẹ dẹghe mẹ vbe ogi mẹ. I ma da wẹ festival ma fo na, a la vberriọ. So fucking what? Mẹ, ọ wẹ gu guan, ọ wẹ gu guan vberriọ. My friend, dekene ẹguẹ nọ ghi ye evba na, I don't ask you whatever is going on in this place, please. Ah, ah, erriọ vbe miẹn ma nẹ ẹmwẹ uyinmwẹ a? Eh? Do you know who you are talking to? Okay. Do you know me? Tama mwẹ, tama mwẹ ne irẹn wẹ. Do you know me, my friend? Where is Egua Enogie in this place? Just tell me, please. Wa ya date lọma, wọ rẹn o. Excuse me, where is Egua Enogie here, please? Ọ ma ya tama wẹ, wa lu ukpo na sotọ. Okay. Wa la sotọ, wa miẹn, wa khian nian. Ọ wẹ a wa dẹghe, wa le emwa na. Thank you. Okay. Iran vbe khu egbe ma na wa miẹn vbe ẹghẹ nana. Ah? Wọ na miẹn o. Ha. Yeah. Prince Fred is here, all the way from America. Where are they? Anybody that move, shoot. Prince Fred! Ọ̀rẹ́! Ẹ fọdọ wọn tètè. Oh, come on. Oh, yeah. You just dey anybody wey you just see. Na your mate. Ẹ pa ni ọ ya ni princess na. You know na. Prince Fred. Oh, my dear. Ẹ pa mo sọ. Oh, yeah. Oh, wa kàn mí. Oh my God. Bàtà la garo. Ẹ pa wẹ gẹ gẹ. Mẹ wẹ gẹ abi yẹn wẹ gẹ. Wa ba ye. Two in one. Ah, you dey look, talk to na. Palo. Enogie o. Enogie. Yeah. Ọgọ wa. Enogie is inside. Agbo ya wẹ si na fọ. Wa ya tie Enogie rre. Ojo, ija wa Enogie a. Ẹ pa ma wẹ de rẹ na, eh? Ọ sẹ ma na gan. Wẹ bẹ, ẹ wẹ mẹ le do la jan. Ma ya tie Enogie. Bẹ tu fi pẹrẹ shabara tu mi mọ. Stop you. Over, over. Slap you. Over. Let's be the call. Yes, 442. Arrange no get come. Don't mind there. Come on, stay backward. Don't touch me like that. Come on. Oh, no, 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 no. Yeah, man. Yeah, man. Vbe na vbe ye mẹ? Mama me jai me. Yeah, man. Call you. Yeah, man. Call you. Prince Fred is here. Ah. Enogie. My friend. Enogie. Hey, you still look sharp and cold, man. Koyo. Koyo, koyo. Ira gele ka mu wẹ u gha rre rere. Ọbokhian. Iyọn baba. Iye ra vbe ọghọ sẹ mwẹ. Ọrọ wa. Enogie tobọ yi. So, ọkpọlọ mẹ mẹ de so wa. Vbene wa ya to vbe ya drive ya ti, ọnọ container mwẹ khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ. Iyẹn rhie koko vbe Nigeria, my daughter, I know her. She's your daughter. Such a nice guy. I'm not gonna go to America, so I'll just run it down here, rush it down here to come and see the woman. Emwi ọrọre vbe mwẹ. Ọ wẹ kini ne ọ wan tuta yi, emwi ne ọ dẹghe, ọ lọghọ, ọvbokhan ke ihuọnlogan ne ọ dẹghe ẹre. Erha ma, ọ ma fi obọ gbe ye udo. Ọ gie a ghe ne ogie nọ wẹ, ọ wẹ a gha sẹ ọghe Ẹdo, Ẹdo ọre ọdiọn, Ẹdo gha vbe sẹ ọghe ọmwa, Ẹdo ẹ i ye vbe nọ. Sẹ ya, ọ wẹ ẹguae vuọn American style. Ini. Evba bọla wẹ gbe. Enogie wa tọ, ẹmẹ ihin wọrẹ ya. Wa gha gu mwẹ guan. Come on. American style. Ẹdamwẹ iran, ẹdamwẹ iran, emwi iran ye. Inu rre evba ma gberra. Erha ma kọn, ne ọ na wẹ irẹn ọnii vbe rhie ovbi Enogie. Yeah. Vbe ne ovbi Enogie rhunmwuda a gha ya ọkhuẹ mu ọkhuẹ, ẹ i re ọkhuẹ ọkọnmwẹ. U gha vbe miẹn nene ovbi mwẹ na kha na nian, ogun ọkpa ya gie ni bokun, ogie olose. Vbe egbe tọ sẹ fẹ wẹ rinmwian. A ghi nẹ ẹmwẹ mẹ ni ghẹ, just let me access her ni ghẹ. Ọ wa rrọọ, ẹ wẹ gu. A nẹ ẹmwẹ vbe rre. You wan jump for your Enogie body? Yes, Enogie. Over, over, over. Yes, 442. Commissioner of Police. Objection. Gumẹ. Okay. Ọna ọkpa sẹ wẹ. Ugbẹn uhunmwu ne ọ khẹke ne uwẹ a jọ na yọ ghi ye 442, Commissioner of Police, objection. Ọ de ne objection mi. Iye ti zozo no. Mo. Hi. Ovi. You are done well. You are done well. Over. Na wẹ ira Enogie gha sẹ vbe. Ena wẹ ne ọ ga yi, wẹ ne ọ hiẹ ẹre, wẹ rhunmwuda ẹre ga yọ, ọ gha rre. Iyẹn na, ena, Prince Fred. Zinya. Step forward, please. Let me just assess it very well. I will lie, lie. Just move forward. Come on, come on, move forward. Just turn around. Your man go dey. Your mother dey. Your man go dey, girl. Anyway, she's not up to my standard, man. She's not up to my standard, the kind of woman that I like to marry. But anyway, I have to just respect the culture and my father. I will manage her. I will just try and manage her. Yeah. Unu ghẹ na nian. Ne ọ ma te sẹ obọ iwerra nọ mẹ. Vbe vbene erha vbe ye, okhuo na, ovbi imẹ na, kẹghẹ wa dee, iba ẹmwẹ na, iba te ẹsin ọguọghọ, imoto, ughughan ne ọ gualọ ẹre nọ. Ọ ma, evba gia la owa. Baba, gia sẹ evba ni a, we are different. Ma miẹn iran ni ọkpa. My kind of woman, she has to be very, very gorgeous, but I have to manage her. Gia la owa, Prince Freddy, yeah. Ọbokhian wẹ. Kpọ ni wẹ uvbi abi ituan. How do you want me to tell you that I love you? Why would you have we? I've been coming to this place and giving me attitude. What's your problem? Ẹ o, uvbi awẹ ne imẹ vbe ya khama uwẹ wẹ, I ma wẹ mẹ wẹ. A wẹ ma gẹnẹ, I mu ẹn nuẹn. What's your, wait, wait, wait. Are you mad? Listen, let me tell you. Emwi fẹfẹfẹ ni gualọ, I must to miẹn. Ọ wẹ ti lughaẹn. Ọ wẹ ti lughaẹn. Let me tell you for the last time, I na ba emwa na na rre, erha khian mu wẹ gbadigbadi gu mwẹ vbe owa. Ọ do diguẹ nian mwẹ. Are you stupid? Iguẹ, you're giving me attitude. What's the problem? Ọmọ ihọn nẹ, a dia ghe, vbene ọ ya dada mwẹ mu bu wẹ a die owa. Oh, worry. You are walking away from me? Hey, brother. Hey! Look online. I'm mad. Hey, wait, come away. Let me tell you. Let me tell you. Next time you come to this place again, tí a bọ̀ wẹ́ fún ọ, you are mad. Stupid. uyinmwẹ, a i uyinmwẹ atọsi ne u yin vbe owa na nodẹ. Uyinmwẹ da ovbi enogie ọghe ọse mwẹ. Ẹgbẹ uyinmwẹ ne u yin da ọkpẹ ne ọ khian rhie uwẹ ye owa, ẹ tuan. Ituan. Ẹ wo, be focus. Ẹ o, baba. Ẹ o, daddy. Ọmwa ne ọ khama wẹ, wẹ ghe emwi ne I ru. Ọmwa khama wẹ sẹ vberriọ ni wẹ, uyinmwẹ ne ọ vbe họn okpia ni do uyinmwẹ emwa na. Ọ na khu uyinmwẹ ne ọ ma ma. Ọ na khu uyinmwẹ ne ọ yin, no miẹn wẹ, okpia ne ọ khian rhie uwẹ vbe owa, ye owa ne uwẹ khian gha guẹ. Ne ọ ya yin uyinmwẹ atọsi da ẹre. Ẹ o, daddy, egbe okpia vberriọ ni, ọ wẹ ọ nọ rhie imẹ wa sẹ evba. Yes! Ẹ wa nọ. Okpia ne ọ khian rhie wẹ, rhunmwuda erha ga yọ ne emwi ne ọ khẹke ne ọ ka yọ. Enogie wa tọ kpẹ, wẹ nọ na focus. Wẹ focus. E bullet na i gha de banna do vba wẹ. E bullet ọ gha wẹ. Over. Daddy, ẹ tama o. I i ẹtin ọmọ gbe okpia vberriọ ni. I i ẹtin ọmọ yeye. Ata, says who? Ata, wẹ u mẹ ẹtin ọmọ gbe okpia ni, ata, I ho ni họn vbe họn. Ghẹ Ituan, emwi ọnii kọ yọ ọghe. As far as mu enogie mu ọ bi uwẹ, ọ vbe mwẹ ukhin. Kemwikemwi ne I rhie kha wẹ erriọ ye, erriọ khian ye, a i vbe fi ẹre werriẹ, okpia ni khian rọnmwẹ. Ọna! Ọnii nọ wẹ u gualọ oghọghọ mẹ. Ọna wẹ oghọghọ ne ọ ma ma. Ọmwa ne u ma sẹ ne ọ gualọ oghọghọ. Ghẹ, ebu ne I hiẹn gẹgẹ, ne u vbe gẹgẹ, I gha họn, I ma yan ohiẹn gu ẹkun. U dia khẹ mwẹ, u jọ owa khẹ mwẹ dia. Ọna! Wẹ, ne okpia wẹ, ne okpia bara ma. I dey fear you. Go, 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 wẹ. That is final. Mẹkọnọ, kia kota. Vbana mẹ ra gha gu wẹ gbọn wẹ mwẹ. Ẹdẹ ne a lekọ fu wẹ. Lare, wo de asaki wẹ a? Mẹ ọ mwẹ. Ah, Ẹfosa. Iye te sẹ Ẹfosa. I khian gbinna kodẹkodẹ ne I ya miẹn wẹ Ẹfosa rhie mwẹ zẹ evba nọ. Vbene a miẹn wẹ a wẹ ẹmwẹ ọmwa ima ẹtin wu. Mẹ o, ya do kpa, iyẹn rre do miẹn mẹ ẹdẹ. Ovbi wa tọ kpẹre. Ọna unu wa rre vbe ọkpa ni do sa na, ya yi vbe okhian ma. Okhian wa ma. Ẹ i mu ha. Mo rhie owẹ sotọ. Mẹ wa gbe ẹho ma rẹ. Ne ọ ka wọ, eni mwẹ, ẹ ru mwẹ, te otọ. Ne ukpọn gie eva, Ẹsosa, iwẹ mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, wẹ i na ya mwẹ ne ukpẹ si ne ukpẹ nene a rẹ, ne I do aro wẹ wẹ. Itohan, vbene ọ ghẹ ẹmwata na rrọọ, ẹ i te khian sẹtin ru ẹmwẹ ruẹ ra I ma ru ẹmwẹ ruẹ. Sokpan ọkpa nọ, ohan keghi mu mwẹ rhunmwuda erha ghẹ ne gie ẹre na. Ẹwẹn vbe ọ gha ye do gualọ otọ ẹre miẹn wẹ ma i wẹ ma nọ ẹre kpa ye. Ọnii ẹghẹ ni, ẹgbẹe mwẹ do ye emwi ne ọ gbe rhunmwuda wẹ ẹhiẹn sẹ mwẹ ya agbọn na. Emwi ne erha ni ra wẹ ne. Ọ kpia wẹ. Ọ kẹkẹ ne uwa mwẹ gie ọdọ, ne uwa ya gbinna ye nọ. Vbene imẹ ye na, emwi ne rhirhi a gua, I re ti ke. Wẹ ta ni, de ọmwa kẹkan wẹ khin, mẹ ra te ivbi okpia vbene I ta ni, sokpan okhuo ọmwa kẹkan, sẹ ya fẹ, ẹ i gbe ovbi ogbe sẹlẹ ke vbene imẹ ye na, ẹ ọ na do a ta ẹmwẹ wẹ ọmwa lele. Otuẹ na ye ọmwa sẹ, ma ọnọ ọmwa ke ọmwa do bẹghe vbe ba ẹmwẹ yan, iran do ya vbe khama erha wẹ, iran miẹn mwẹ vbe gba kẹghẹ ya ta wẹ, u na wo wo, wẹ do si mwẹ fi ẹre gberra. Mu ne wẹ sotọ. I rre emwa na nọ. Ehọn nẹ, zẹ sokpan ọkpa nọ do gha khian lahọ. Lahọ. Ehọn nẹ, mu yọ sotọ, I kue yọ, nẹ, do gha khian lahọ. Ọ ma do kpa mwẹ yẹ. Do gha khian. Tẹghe vbe ọ ghi wa deba ga. Vbọ ye? Kọyọ, ovbi vbọ? Yeah. Prince Fred. My beautiful princess. Uwu hia mẹ. Ọ ye te uwa rẹn ghẹ iyẹn ne ọ ma mu rre na wa hẹ ye egbe. Yeah, you look beautiful. Anyway, I'm here to engage you as my own. Esiwo, Esiwo! So do you know what? Just go on your knees, then I will give you the ring. Eh? Go on your knees, go on your knees, go on your knees. Prince Fred, ẹ o, u bẹghe agbọn wẹ nia, u dẹghe agbọn. Emwa vbe a khian engage okhuo ne iran khian rrie. Iran diguẹ, a biẹ ne okpia diguẹ. What is your problem? Oh, wait. Don't you know I'm a king? I'm a prince for crying out loud. Oh, my prince, eh? How can a prince I want to get married to do this thing here? Even to go anywhere. What way? Who will come see? Go on your knees, I'm a king for crying out loud. Let me put this ring on your hand, my friend. Talogbe. Go on your knees. Prince Fred, ering wẹ ni, iyo. You said what? Yo, ka wẹ, I ma need ẹ. Rubbish. Mercy, you are a fool. You are a fool. What again? What was in Mudia? Ah, what's your problem? Oh, so I just, if I'm with me, I think I don't fool me. So I'm just here to come and fool myself with this thing here. You are stupid. I am mega tell you. I am. I am. Are you stupid? Oh no, no, no. Ah. Ẹ ho mi. Vbene wa de sẹ na, ẹ ho mi. Vbene wa ya wẹ, mi a tie itoa. You must be a fool. You are a lunatic. Ovbi, vbene uwa ya wẹ okhuo ni vbe ẹdẹ, ọ wa si ẹre. Vbene uwẹ mu sisi na, u diguẹ ne okhuo ọkpa, rhunmwuda wa miẹn ẹre. Vbene uwa ya wẹ ni, ọ wa ye mwẹ o. Kọ. Wo vbe guan vbene u ye, u wa tẹ mwẹ ne okoko sẹ ruẹ. Ito rẹmwa. Ito ẹ. Ito ẹ. Dọba ne ọ biẹ ọna ti wẹ na kpẹkpẹ. Ẹ? Dọba ne ọ biẹ. Boss mu. Ọ na khu yin ma tosi, yin dọbi ọse mwẹ. Ẹ? A tete wẹ te ni ye ye, ọwọ ne wẹ ye ebe kere. Itohan, ni dọbọ yua na, la ye kẹlẹ dẹ. Wọ́n ní fi obọ yua. Ẹ o, baba, mi awuna. Vbe awuna. Enu. Bẹ́ẹ̀ ni tẹ́lẹ̀ wá o. Ovbi ogie roro, ọ na rhie oka gue. Ne irẹn rhie ye obọ, u na wa gua. You turn it off. For what? Ẹ o, baba, ọni wẹ eva ne ọ yin mwẹ ba. Ọni ma sẹ. E Fred, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ yin, wẹ ma rẹn vbe owa na. Uyinmwẹ ne ọ yin. Do uyinmwẹ ne Fred yin. Baba, wẹ vbe miẹn eke ne okpia. Ẹhẹn. Ọ wẹ ne iran rhie ni gie okhuo obọ. Ẹhẹn. Ọ wẹ ne okhuo ni diguẹ. Ẹhẹn. Ọ ma hẹn ghe jọ, okpia diguẹ. Vbọ de mu? Ha. Vbọ de mu ne ọ na diguẹ, vbọ de mu ne ọ na diguẹ? Uyinmwẹ da ni hin ba. You keep quiet. E prince ẹre nọ, ovbi ogie rororo ẹre nọ. Wa ma rẹn vbe te diguẹ nu, uwẹ ọ khẹke ne ọ diguẹ. Ghẹ, vbene u miẹn ọvbokhan okpia ni ghe Fred, uyinmwẹ gele ẹre guẹ. Isun gu uyinmwẹ ẹguẹ yeye. Uyinmwẹ guẹ. Ẹ o, deki, Ọma, italẹ mwẹ rrọọ. Ẹmwẹ wẹ ne imẹ kọ ye uwẹ orhiọn wẹ, ovbi atalakpa mẹ te a yin vbene ovbi owan, ovbi ogie roro, ẹre nọ. Vbene mẹ miẹn wẹ, u wa zẹ mwẹ ye obọ, mẹ a rhie efọn imẹ gu owa. Mẹ a rhie efọn imẹ gu owa ni tie ne ọ rhie nene ring rre, sirra mwẹ u diguẹ. Ọ ye ring ni ye ọkpọ. Yẹrẹ! Baba, mẹ ti họn mwẹ gbe okpia vberriọ. Ẹ u wọ tẹ. Arrogant ni, mẹ ti yẹn mọ. Ẹ u wọ tẹ. Ẹ wẹ, ọ ghe baba. Ẹ u wọ tẹ. Ayi gha ghe gbe. Ni ma wẹ ti lẹ a. Ni ma yan lẹ te mọ bi uwẹ mi a rẹn. Mi a rẹn, mi a rẹn ne yu ẹ. Akọkakọ ni yu ẹ ke mu ẹko wẹ rre. Ọ mu gie mwẹ biẹ. Dẹdẹ imu na, ọ na gele imu biẹ uwẹ, ọ na gha imu biẹ uwẹ, Ituan. U zẹ mwẹ ye ẹmwẹ obọ. Gu mwẹ rhie phone nẹ ne I tie ẹre ne ọ rhie ring rre, ne u rhie, de ima yo hin egbe ẹkun. Avbe I rre owa o. A rre owa. Ọna ne Ẹsosa na wa yin khu uwa ye otọ nẹ, ma sẹ ọghe ọ rhie ike ne ọ rre. A rre owa. Ọ ma ni tota. Ọ jẹ yi. Yo, iye mwẹ o. Ya wẹ ba rre wẹ wa lovbiẹ. Ẹbu ghi ma rre owa wọn. Ẹghẹ wa khian sẹ vbe yan na. Ẹ nọ wẹ ọkpẹ nu rre. Ukpẹ ni rre, do vbe uki khu ye otọ na, ọ ghe eke ne u rhie rre. I wa tota emwa ne ọ vbe na wa gua mwẹ. Ẹ o, wẹ egbe ne ọ ye vberriọ ni, a gbe vbene u rre ni, wẹ emwi rre owa, wẹ u gha rrie ekherhe ekherhe, ne ọ rre evba wẹ, dobọ ẹdẹdẹ rrọọ. Ivbi akha na na, ọ dide ma wẹ, iran gha gualọ wẹ nẹ vbe ẹguae vbe odọ. Ọ wa do a kua rrie owa ne a zẹ, irẹn te wẹ mwẹ. Ne ọ họn nian wẹ te wa rrie vbe owa si wẹ ọmọ akpa ni ne vbe do sin, la wo kpagbe ne u do a rrie owa. Ọmọ na do sunu nia ye owa. Kpagbe, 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 ya su wẹ, lahọ, I gualọ mwẹ yi. Kpagbe vbene u vbe do tuẹ ọmwa ni, ọmwa ni rre owa, u gha rrie eke ne u dia nian. Imẹ na mudia họ wẹ vbe idan wa. Emwi dan, emwi dan vbe khian ni su wẹ. A wa lahọ o. Ọma. Na vbe na vbe kọ emwi o. Baba. Itohan. Daddy. Daddy. Eh! Ọni. Wa biẹ ra. Wa zọ wẹ biẹ ra. Etu na gbọ wa wẹ biẹ ra. Daddy, ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Ẹ o. Ẹni tó gbọ a. Ẹ o, Daddy. Bruce Lee. Tawa. Oya. Over. Mẹ boy. You know. Ọ ma wẹ emwi rhọkpa, ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Move it. Amen. Amen. Move it. Wọ lọ gha wẹ nẹ. Keep quiet. Itohan. Yes, sir. Daddy. Wẹ ikpa vbe guẹ rre. I dey fear you. I gha khẹ wẹ kẹghe a de sin wẹ rre gbe orhiọn owa. Ogie rororo ke do kpa vbe guẹ rre, gha gualọ wẹ lele dada ko khian sin. Ovbi ẹdẹ ẹre nọ. Daddy, ọ ma wẹ emwi rhọkpa. I ma wẹ emwi rhọkpa. Ọ ma wẹ emwi rhọkpa na do ba, ẹ rhie uwẹ lele ovbi ẹgbo na dee. Daddy, ẹ rhie mwẹ, de na miẹn. U khian bẹ mwẹ nẹ. Ẹko biẹ ra. U khian bẹ mwẹ nẹ. I ma bọla wẹ gbe. Tohan. Daddy. Ọvbokhan na kherhe gbe. Bruce Lee, vbene a wa rhie ẹkpa mwa zẹ ẹwẹdọ. Wa ya fi ẹre ye. Evba wa fi ẹre ye. Ọ wẹ rẹ. Wo mwẹ abẹ ghi eke. Daddy. Abọ mi. Itohan ma ye egbe sẹ. Yes, sir. Ubi ọkpọkpọ wa giagia yọ vbene a dia gu san na. All right, sir. I'm on my duty, sir. You move. Ọ kherhe egbe. You move. Yọ kherhe na. Move. Keep quiet there. egbe, that small boy kherhe egbe ne ọ keep wẹ ye owa. Ọ ju wẹ yi, do sẹ egbe ẹghẹ vberriọ. Vbene irẹn na rẹn wẹ ovbi ogie rororo ẹ wẹ khin. Hàn? Ọ ma da mwẹ yi, Daddy, ọ ma da mwẹ yi. Ẹ ma da mwẹ yi, ẹ ji mẹ zẹ khẹ. U ma rre, zẹ vbe a wẹ erha ni khin. Ne ọ ru ẹmwẹ wẹ, ẹ i na wẹ ne a ya gualọ wẹ. Ne imẹ dee, ọ ma da wẹ yi. Ọ wa wẹ mẹ do vba. Ọ wa wẹ mẹ do vba. Ọ wa wẹ mẹ do vba. De ọ yin wẹ wa yin na. Ivie ta ẹre ya mu gbẹn. Vbe egbe ẹre, ọ ghẹ zẹ kpẹrẹ wẹ do vba, ọ ghẹ zẹ bolo ya ẹre, bolo ya ẹre, bolo ya ẹre, bolo ya ẹre. Ẹko ya gha ghi vuọn nẹ. Ẹghẹ nii, I gha vbe ghe de a mẹ te ru ye ofi ye owa nẹ. Ọ ghe ne uwẹ na rinmwian na. Ẹgba. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ wẹ ẹko ya khian dẹdẹ vuọn. Ọvbokhan ni, ẹko ya khian wa. Ẹko ya ni gha ghi vuọn ne ọ ye ukpo sa mẹ wọn yan rẹn. Ọ tue kada. Mẹ a guan, mẹ na guan. Rhunmwuda ma sẹ ne ọ da wẹ yi vberriọ ni. Ovbi ogie rororo. Mẹ a guan, wa zẹ mẹ yọ. Uwẹ ma bọ gbe otọ nẹ vberriọ. Mama. Wẹ ne ọ kua rre evba. Wẹ ne ọ rre evba, ọ i zẹ kpẹ evba ni. Ẹhẹn, a miẹn wẹ ugbẹn eso, ọ i kpẹ evba na bolo ya ẹre nẹ, wẹ gha lọ wa akpa na dee. Ọ na kurhia bẹghe. Wẹ i tuan dee na, ọ i dẹ ye obọ. Ọ rre imina, ọ na mina, wẹ na kue a dee, ọ na bẹghe wẹ, ọ i yọrre. Ivbabọ ọ la ohan ni egbe. Ya eke na po wẹ ra yi ivbabọ na. Ọ kherhe egbe is a small boy. Ọ ghe de nọ hu. Nigga boy. Ogie mwa. Ye, wẹ, Ituan. That is it. That is it. That is it. That one. Poor man. Wẹ ne ọ rre evba, ọ i zẹ gbe evba, evba ọ sunu oku. Ọ ọmwa ne ọ gbe kan. Ọ vbe de nọ vbe. Vbene ọ rre evba ni, ọ ghi ma ye vbe rri evbare. Ala na rhunmwuda ovbi ima ya bua. Vbene ọ ma na rri evbare, vbe ọ ya kan mwẹ. Wẹ ka baba uwẹ ye ike. Wa do yin iran na kuẹ. Esan. Esan! La owa. That side. Ọ gbe ku koko na do ati la gbogbo egbe la wu ni. A ma bọ ọmọ owa, ọmọ ni la wẹ gbe. Wa tọ kpẹre nọ. Okpia, ko yọ. Dọmọ. Vbe ọre ni wẹ? Mọ ẹfe agbọn na vba re. Wa gualọ rhie guẹ mwẹ. Wa tọ kpẹre nọ gie, ọse mwẹ, I gualọ rre ighẹ Ẹsosa. Ẹsosa. Ọ ya wẹ wẹ dọ ye mwa. Irẹn, I kakabọ wa rẹn ighẹ ẹwẹdọ ọre ọ ye. Ọ sẹ ne I na dee, ne I na do, I na wẹ ne I mu evbare kherhe giẹ, rhunmwuda wa mwẹ a gha fian ẹko. Na wẹ ne I mu evbare giẹ. De vba nọ ni? Wẹ wo ya mu evbare. Afa, which food dey there? Ya test ẹ. The beans. Hey! Bro, Ivabọ la wẹ gbe. Kankan. Ago kọnọ ẹmwẹ. Gbe. Ivabọ la wẹ gbe. Ee. Nkọ. Wo ba. I, orhiọn ma wo wa sẹ vberriọ rre wẹ, I gha gu orhu ẹguan. Ọ wa fian koda ọgba mu ni. Ẹ nọ, vbene ima rhie ẹsẹ, ọ ni mu ẹnẹ. On your knees. What? On your knees. Over. Ogbogbo ya gua vbe. Yeah, shift to the Over. Ya ru wa o, I ma ru wa o, ne vbe gua na. See me, shift the way. Over. Ya gu orhu yin guan. Ugu ne miẹn ẹghẹ ne I miẹn ọ ya gu ẹguan. Wa hẹn vbe. Ebọn bọ mu rre na nian. Ọmwa na khui ye wẹ do do fine ọma. Ghẹ gu iye okpia. Wa tọ kpẹre. Wa ghẹ te iran do khama wẹ wẹ, vbene guẹ na digba sẹ kẹkẹ vbe vbene ọ mu sẹsẹ na wẹ, evbare rrọọ. Ẹ dọnọ. Ao, I ma kha vberriọ. Wẹ. I ma kha vberriọ nọ, na rre ẹguẹdọ ni, mẹ te oghe ra, ọkhọ ra gha fian ẹko nẹ, na wẹ ni mu evbare kherhe. Na wọ mwẹ igho. Ọ ya koko ọmwa ne ọ rre ẹguẹdọ. Sẹ ya, a gha ghi gba na, na ya ma wẹ eke ne ọ ye, u miẹn eke na do fẹn. Ao, ya u do egbe ke vberriọ ẹre yi. Ah. I bẹghe ne wẹ Jesu khin, ọmwa ne ọ mẹ te ye ẹdagbọn ya fian ye ẹdagbọn ẹre ọvbehe. Bruce Lee. Shiwọn. Bruce Lee. Shiwọn. Eke ne Ẹsosa ye ni na khuẹ yi ni. Tawa, tawa. Space ne ọ kpọlọ yi rrọọ. Alafia. Na ya ma rẹn. The space yi rrọọ, ọ ma i vuọn. Okhian okpia na ba ẹre. Wa la lọ. Wọ́n bí sí ni. Wọ́n bí sí ni. Wẹ́rẹ́. Shiwọn. Ne ọ khu iwẹ ba ẹre, a gha ghi khu iwẹ ba ẹre ne egbe ye ọkhọ. Wa khuo lalẹ na, irẹn mu evbare gie, e ọ wẹ rọ. Lade! Iye vbene na gbọn na. Ita! Ta! Ta! Ye mu egbe ne wa. Emwi na gbegbe wa je ne wa gbọn na. Ta. Imẹ vbe vbe Wẹ vbe khian sunu, ya gberra guan, ọ sẹ ra, la wo wo, ọ na wa gbe gua, la wo wo, la wo. Iwẹ khama mwẹ, u je ye egbe khian vbe uwa ra na. Wẹ u khian te gie egbe emwi ne ekhọe ruẹ. Vbọ ya wẹ zẹ egbe iro ni tuan? Daddy, vbọzẹ I khian na zẹ egbe iro ni? Eh? A na miẹn wẹ ọvbokhan okpia ne uwẹ emwi oya na, ọ ma ọkpa mẹ eva. Mẹ khian sẹtin a rre agbọn ne egbe vberriọ ni a sunu da ẹre. Ọ sẹ na wẹ ne I wa gbe egbe mu a na wa rẹn na ye vbọ. Ituan gie uwẹ wẹ imẹ mwẹ ọmwa ne ọ bu. Ne uwẹ a na gie uwẹ yi. Ọ gie uwẹ wẹ imẹ mwẹ ọmwa ne ọ bu a. Ama, ghẹ, ama ke ọvbokhan wẹ imẹ rrọọ ekhọe, ọ wẹ ta, a mu ye ru. Deghẹ rhunmwuda ọghe ọvbokhan ni nọ, I gha si a re, deghẹ ọnii a ya wẹ ghọghọ. Because ma ru gbe bua. Daddy. Where's the daddy? Sosa, come on. Muslim. Awa. Sosa, ọta ne I khian nọ wẹ re. A i ke miẹn wẹ, I khama ruẹ ne u gha rrie media. Sosa, u rhie obọ yọ wẹ I gha werriegbe miẹn ovbi mwẹ. Ni wẹ ne ọ gọnmwẹ. U ghẹ rhie obọ yọ wẹ, emwi ne ọ kan mwẹ ne werriegbe kan mwẹ ke ya wu. A werriegbe miẹn uwa eva kugbe ke ya wu. U na werriegbe miẹn uwa eva kugbe, I gha wa ruẹ. I khian wa ruẹ. I gha mu wẹ gie ruẹ. Wẹ ti ni gue nẹ. Ọmọ. Kẹghẹ a vbene u rhie obọ yọ na, u ma ru egbe. Olu iran lọ wa na do zọ. Ọ tie owẹ ne ghẹ tie. Fan pian pian nana. Over. Everywhere good. Ogun mẹ gbotọ. La wowo ituan. Emwi kemwi ne ọ ya wẹ ya rrie owa mwẹ na, wa ta ne uwẹ ko farabalẹ. Ne u move, rhunmwuda wẹ vbene u miẹn mwẹ na, a ma wẹ ẹmwẹ ru ọmwa. Vbọ ya wẹ rre? Ẹsosa, I rre do miẹn ruẹ. Ne I le emwa vbe hẹn vbene egbe ye. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ọgbaghọghọ ma. Vbene u bẹghe ne ọ bẹghe te egbe wa rhan mwẹ. I khuọnmwi, I khuọnmwi vbe rhọkpa. Uhunmwu, kọ bẹghe ne uwẹ a si mẹ avbe wẹ do a dee do vbene I na. Te I ye kan kpe. La wo wo te unu a ta nẹ, wẹ ne u do a khian. Ẹsosa. Wa na kpankan mwẹ. Do emwi ne I ru wẹ, u khama mwẹ. I miẹn wẹ. Ọghọ ni vbe u mwẹ emwi ne u mwẹ re. Emwi rhọkpa vbe rrọọ ne a khama wẹ u mwẹ re, a ma wẹ te u wa do emwi ne u ya bọ mwẹ, I ya bọ wẹ kevbe hia fẹfẹfẹ ne ọ sunu. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne u ma rẹn gu mwẹ khama wẹ. Ẹdẹ ne erha uwẹ si miẹn ẹvbo wẹ do vbe owa ghẹ. Erha ye obọ ya si ọ khama imẹ kha vberriọ wẹ, wẹ ne Ẹsosa ne ọmọ na. Ghẹ, vbe irẹn sẹ wẹ na, emwi kemwi ne Rita wa ye obọ irẹn na sẹ wẹ, u ma na ye obọ irẹn sẹ wẹ. Ọ wẹ keke ni, emọ ni wegbe miẹn wẹ, ọ wa do ka miẹn wẹ iran miẹn ima vbe wẹ kugbe, ọ wẹ ọ gha ye vberriọ, de I kue yọ, irẹn gbe wan, ẹ na wẹ I kue yọ. Ọ wẹ, I a bẹ ru de ma miẹn odẹ la, ọ wẹ ne I de ye oha, rhunmwuda wẹ, irẹn gha họn wẹ ima vbe wẹ mudia ye tuegbe egbe kẹkan, ọ wẹ ne I ra rẹn wẹ, ọ khian rhie avbe. Ye kọ ni, mẹ ma mu egbe ne iran ya wu, rhunmwuda wẹ, ima ne u da wọn kparia agbọn na, rhirhi oyin ya khian mwẹ rre, la wo, wẹ ne u do a rrie owa, ima ne erha do vba wẹ emwa. Ẹsosa, wẹ ghi wẹ mẹ wẹ. A wẹ emwa ni wa da yi. Wẹ wẹ erha mwẹ te sọrọ ya wẹ emwa ni. Erha sọrọ yọ nẹ, erha uwẹ na khu imẹ ye ẹwọdọ. La wo wo, I gualọ mwẹ. Ẹhẹn, I miẹn nẹ wẹ, uwa vbe ra kun ẹ, wẹ, ya papa mu ọkhọ okpia ni ghẹ Ẹsosa. Ne irẹn miẹn na miẹn uwa evba kugbe ne irẹn gbe ua. Ẹn, ni plan uwa vbe ra, ne imẹ a khama uwa wẹ, ẹgbadẹ uwa vbe ra. Enikaro ni rre ẹvbo na, iran bẹghe wẹ, ude fi agbọn ẹre khin. Iran khian ti ziegbe, ne erha uwẹ do zin obọ imẹ, a dobọ miẹn iwinna ne ogie ẹvbo na. Erha ti uwẹ ya khu ifi, ne uwa vbe ra ya mu imẹ, a wua. Uhẹn vbe ta na, la wo wo ne uwa rrie owa. De u ma rrie owa nẹ, ya zọ ọkpa gbe vbe aganna nian. Ne imẹ ru emwi, ne imẹ rẹn ne erha gbe mwẹ ba. Oko! Mẹ mu egbe, ne a ya ye obọ mwẹ ya juzi gha egbe, ne I wa ne erha gbe mwẹ ba. Oko! Baba, ọ lele uwa vbe. Inu ke atọ kpẹ. Ah. Ẹsosa. Eri wẹ o. Okuo nọ. A o, ya na do egbe kevbe rriọ ẹ. Wẹ tama ẹn vberriọ. Ah, erha ya nian. Emwi ne uwẹ ya guan na, ọ ye vbe wẹ, vbene imẹ ka khama uwẹ wẹ, ghẹ vbene erha ebo ya si ọ khama wẹ. Ye mẹ ọ rhie wegbe mi, ọ ghi ya wegbe mi ma vbọ re. Ne I wa wẹ vbe mẹ di wẹ. Ọ nọ, a khian vbe odọ, ọ ni wẹ lele a. Wa o to pe ya dọ. Bọ ọ khọn nọ ru vberriọ, ma keke ne uwa yin vberriọ. Ah, erha ghi tama uwẹ vberriọ, ọ keke ne uwẹ wa gu ẹguan vberriọ. Erha ya guan ma guan. Bẹghe ne wẹ, uwẹ iran ya wẹ a sẹ suma wẹ, wẹ deba iran vbe zẹ nene o wẹ, ne ọ vbe ke na do sikẹ mwẹ ne iran gbe wan. Okay, ọ gha ugbo ni mu vbe ododẹ zẹ odọ, a o ẹ ye. Ẹhẹn, ẹ gha vbe wan egbe wẹ. Ẹsosa wẹ sẹ odọ a ẹ ni. A o, ẹ te vbe rubbish yọ vbe họ. A rhie agbọn rhie ni, a guan ma guan vberriọ. Ọ ya khuẹ rubbish. Ọrọma ne ọ wa wẹ mu wẹ vberriọ, wẹ, you know the pain wey that girl dey pass. Wẹ gie mu nọ, wẹ mu, wẹ lele, wẹ mu, wẹ mu. Abeg. Agbẹrẹ ke argument na, wa lele mwẹ duẹ. Ẹ ke argument. Emwi ọgbọ mwa wa na. A mu gbe ẹhẹn mẹ, ọ sẹ a gha gu wẹ guan, u rhie. Okay, mi ya, mẹ ya mu rubbish ya. A khian. Ehọn. La. Wa la rọ. Ah. Ẹ mọ rhie ọnọ ta. Ya ghe ne u mu ye rẹ dọ ga nẹ ni, ira ni. Wẹ yo wa, ọmọ na rre evba ya. Ya yo wa ẹ. Ẹ dọ giẹn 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 mẹ vbe yo. Ai. Wa vbe okhuo ne te wa vbe ru ẹmwẹ ne ọ vbe ru ẹmwẹ. Sokpan idobo ne ọ lele ẹkia keghi. A sẹ ogie a ye ogie. Irẹn ghe ọ wẹ vbe mwẹ, ya ye rre ẹghẹ ne ọ ya lele mwẹ vbe ugbo vbe ya fẹfẹ. A dobọ miẹn ọ ghi kuẹ mwẹ. Wẹ rhie ye, I khian do ne u da wẹ ọmwa ya gie egbe mwẹ emwi. I sẹtin ne u da wẹ ọmwa gie egbe mwẹ emwi a wua. Vbene I wẹ na, ọ wa. Vbene ọ khin ọghẹe ni, emwi ọ kan ti kan a wua. Ọmwa mwẹ gbe mwẹ ya mu unu rriọ. Ọmwa mwẹ gbe. Ikpẹdẹ a ye na, ọ ma rri evbare. Enogie ọnrẹn na. Wa ladian ma. Ẹdia mwẹ na ma rri evbare. Do ba da yọ vbe unu rriọ. A wẹ ọle vbe uwa fian ba. Daddy, ye mi. Itohan. Sir. A tete wẹ, ẹte ne I ye, wẹ ọ gha ghi ye gbe owa, ẹ i rhie ebe ya khin. Itohan, vbe a wu miẹn, a wa gha ghi rhie evbare kuẹ na wẹ ne u do rhie evbare, u wu rhie evbare. Wẹ ne u yo ọmwẹ egbe gbe ua, Itohan. Ọ, ẹ ma vbe a gba wan, a vbe gbe egbe ua ba ya. Wan vbe gbe mwẹ. Wẹ ka rhie evbare vbe owa na. Itohan, wẹ ka rhie evbare vbe owa na. I ka rhie evbare, sokpan nọ na khọn mwẹ. Ọma, emwi ne ọ miẹn tie wẹ ba, ivbi ọnii ba ẹmwẹ ta. Wa mu egbe, ya rhie igho ne iye uẹ, ya dẹlẹ ne uwa ya mu egbe. Kevbe ne a na fi usẹn ke eva, e Prince Fred kẹkẹvbe Enogie, ke ẹgbẹe ya vbe fẹ, iran do mu igho ye uẹ. Emwa na, vbene uwa mu egbe o. Daddy, ọnii mẹ. A ghi nọ. A ghi nọ. Daddy, ọnii mẹ. Rhunmwuda, I i ẹtin mwẹ egbe okpia vberriọ nii. O mẹ ẹtin mwẹ egbe okpia vberriọ nii. That's good. A wa fian ọ gha gbe na. That's good. Ye, vbene u yan na, vbe igho owa ọvbokhan ni ghẹ, vbe a wa tie ẹre Ẹsosa. Emwa ne u ya okọ ne uwa lẹ a rrie, emwi gha ghi va ọvbokhan ni nẹ, emwi na vba ẹre nẹ, wa miẹn orinmwi ẹre mu, iyayi uwa kua. Ọmọ na, walk out of me. Uwẹ gu mwẹ egbe kpasi mẹ ẹre. Wa họnre. Ọvbokhan na Ẹsosa. Ne I wa gbe ua. Hàn? Ne I gbe ua, vbene ọvbokhan na ma na la ayọn odẹ rre, ovbi mwẹ zẹ ye Prince Fred ye, ẹ zẹ ye oko ghe Fred ye. Iwinna ne I yayi wẹ I gha gie ọvbokhan na rinmwian, ẹhẹn, ẹghẹ nii, ọ na gha rhie la ye odẹ rre, ovbi mwẹ, ọ do zẹ ye Fred ye. Ne ọvbokhan na gha rre agbọn, ọ lọghọ ovbi mwẹ ke ya ọnii Fred, ya gbe ọvbokhan na, ya gie ẹre rinmwian. Ekpa vbe odẹ rre, ọnii a wa ru ẹre. Ẹhẹn. Oh, princess. Akpọnmwẹ Osanobua I wa miẹn. Akpọnmwẹ Osanobua I miẹn o, wa wẹ ẹse o, wa vbe ra, wa wẹ ẹse. Ẹguae, wa wẹ ẹse. Ọ ghi nọ wa gbe. Wa ye gbe Ẹsosa de ye otọ wu o. Ẹsosa de ye otọ wu o. Ẹsosa de ye otọ wu. Mẹ ma rẹn o, wa ye gbe. Vbene uwa kha Ẹsosa de ye otọ wu. Eo! Ọsẹ ọkpa ni wa vbe mwẹ ọkpa agbọn ni wa vbe mwẹ rinmwian. Wa gbe ẹre ọmwa o. Ẹguae te wa de na wa sokpan tama erha. Tama erha vbe uwa ye gbe. Tama erha vbe uwa ye gbe. Ọma. Esọn. Ogie mwa wa tọkpẹ. Ẹguae na si mẹ vbe ya okẹ tuan. Ọ vbe mu ufa kpare. Ọ vbe la ẹvbo nẹ. Ogie mwẹ. Osiba na. Osiba bi lo abẹ na nẹ. Wa mu Osiba kue mẹ. Ogie mwa. Ah. Ghe vbe khian yo khian rre. De iran khian do mu igho yọ uhunmwu ẹghẹ ne khian do kpẹgbe na. Ọ khẹke ne ọ vbe khian, ọ khian rre ogie mwa. Ẹhẹn. Ah, ovbi nọ. Wẹ na ọ khian. Ẹ o baba, u ye ẹtin wẹ baba. Baba, u ye ẹtin wẹ. Ẹ o, imẹ deba, ọ sẹ Ẹsosa na khama mwẹ wẹ Ẹsosa wu. Baba, u ye ẹtin gie emwi nẹ khọe. U ye ẹtin gie emwi nẹ khọe. Wa ọre. Ọ via wa, ọ pẹlẹ wa la, la egbe. Ogie mwa. Ah. Uwa nọ mwẹ baba na wẹ irẹn ru. I khama wẹ ọ khẹke ne ọ vbe khian, ọ khian rre ne ọ vbe a mwẹ ọghọghọ kere la ọnrẹn. Ha? Wẹ wa vbe gbe ekhọe mwẹ nọ ni na wa gie ọmwa emwi. Enogie. This one. Mu mwẹ ma gbe wọn tọ. Fa wọn mu, ẹ do fa wọn mu. Obe eva gbalọ mu, emwi ni rre emwa na ivbi gbe o. Yala! Enogie, Enogie, Enogie. Uvbi, Uvbi, ọ de ye otọ, ọ de ye otọ. Ọ ma rhie vbe ẹkpẹdia. Ọ ma rhie vbe ẹkpẹdia. Ọ ma sẹ na ra kuọ. Doctor. Calm down, calm down, calm down. See, Enogie, we've run all the tests medically. So we don commit the treatment already. So, egbe ara. Egbe ara. Yeah, yeah. Where's your man? Why, doctor? Enogie, iyọmọ nọ. Every woman will feel the same way she's feeling. No, yeah, about it. Hey, madam. No, no, what's the talk? Now, for your head's sake, calm down. Your daughter will be all right, right? Okay? So, here I have to some of my patients already in my other hospital. So, I will try and get back to you. So, if you don't mind, take her home, don't worry. She'll be fine. Awa! Ozegbe. Thank you. Ọmọ sọnọ kpọ mi mẹ ya ki so wa. Eya ya re na. Igba re na. Eso. Ma sọn dina. Mẹ na ye se na. Egun wẹ. Ọ de na ba je yi. Amẹ de na vbe gbe ọkpọ mọ. Ọ wọ si ra je na. Wọ si ẹ. A biẹ ọmwa mọ. Ọkpẹnọkpẹ ti biẹ ọre nuẹn, wa gu biẹlẹ ne ọ bu ji ọvbe nuẹn wẹ, ogie ma wu nẹ, ẹ i ru obọ ne ọ biẹ ye ọvbe. Ẹmwẹ na tama mwẹ. Ugbẹn ta nọ na nẹ, u gu mwẹ ro nian o. Gu mwẹ ro nian o, iran vbe imẹ ye obọ mwẹ si. Gu mwẹ ro nian o, do wẹ imẹ tobọ mwẹ ye obọ mwẹ si ne ra. Gu mwẹ ro nian o. Ẹi ni tua mu egbe ra. Ne uwẹ na wa ru uwa ye oku wẹ si na. Ọ na wa rhie rhie mẹ vbọ. Wẹ ne emwi duni wa mu egbe ra. Dugbe a rrie owa, wẹ a rrie owa o, mẹ rre emwa. Italẹ mẹ na vbọ ghi de. Ma ghi gba rre owa. Italẹ mẹ na vbọ ghi de mu na. Ke a wẹ ne uwẹ guẹ baba vbe, iran a wẹ ne ọ vbiẹ. Wa ya wọn na miẹn ne u mu uwẹ da ẹre. U mu uwẹ da ẹre. Wọn na. Hey. Ọmọ mi, ọmọ mi, mẹ lele mẹ kpa rrie owa nẹ, mẹ kpa. Egbe vbe do ọkpọ ovbian ni. Sosa! Sosa! Efe. Sosa! Wẹ Sosa, I ba ẹmwẹ mala. Ọ wa nọ mẹ, mẹ wọ khu mwẹ dee. Sa ba mẹ la wa. Wẹ ma rẹn nọ sunu da princess. Iran wẹ emwi ne ima tama ẹdẹrriọ, ne I na tama wẹ, ne ima gba ta ni. Ghughu. Iran wẹ princess wa sẹ owa na winna emwi ọkpa. Iran wẹ iran admit ẹre na vbe hospital. Ẹmwata wẹ tama mẹ na. Yo, wẹ vbe wọ na? U nọ mwẹ vbe a wọ na ẹ? U nọ mwẹ a? A wọ ta wẹ ne a ba ta wẹ uwu. Eh? Ne ọ rre evba wẹ, mẹ ma te wẹ wẹ ọ de vberriọ ni. Ma te wẹ wẹ ọ de. Te imẹ wẹ na te vbe tama ẹn wẹ, ne ọ miẹn na zẹ obọ ne ọ ya wọn okpia ne erha wẹ ne ọ rhie ẹre ye owa. Ne imẹ dia agbọn ya mẹ te a ye, mẹ ghẹ, I wa wẹ imẹ sẹ vberriọ. Wẹ ma te rẹn gọ, ne u na zua, ne u na dẹghe awọ mwẹ wan, ne ọ mwẹ nuẹn. Ha? Iku wẹ guan u rrie. De ne ọ ni sẹ nian? Ẹbọ a rinmwian nọ ẹwu. Emwi rhọkpa na wẹ uhunmwu wẹ, Osanobua khian, ọ khian ya suẹ. De ne ma wẹ gba zẹ nene o. Wẹ ma wẹ gba zẹ nene o. Ọ wẹ mu ẹre wẹ na ta wẹ eri ugua. Agele mi ọse usẹ. Ẹ o, ẹfe vbe ma khian khian nẹ. U nọ mẹ. Vba khian. A nọ evba, ẹ mu egbe ne u ya, u vbe na ya ghẹ vbe hospital ẹ, de vbe na khian ẹre na rẹn. Erha bẹghe mwẹ ọ gbọn. De ne ọ bẹghe wẹ. Da gha khian ọkhọ ne erha jẹ wẹ. Sọmọ ne u ya miẹn wẹ, u ma ẹghẹ wẹ mẹ wẹ a. Wa khama mwẹ vbe akhuẹ. Doctor wa ta na wẹ emwi ne ọ wọn, ọ ya affect kidney, ọ wa khian rhie suẹ. Wẹ di mẹ ye mwẹ. La, iran vbe odọ, I tama wẹ sin, kẹdẹ rhie a dee ro wẹ. Imẹ te kọ wẹ wẹ, I le evbare ye otọ na do re, I le evbare ye. Ọ ma. Ọ ye kẹ wẹ ya ye. Bọ isi ẹ. Ẹfe. Ẹfe. Ah? Ẹ rhie mwẹ na, ẹ fo. Emwi ne ọ na khuẹ emwi ne iyobọ mwẹ ya si na. Vbe a ru na, Sosa, vbe uwa ti fa vbe a na. Ẹ o, a na miẹn wẹẹ I ma wa rherhe bẹghe wẹ ọmwa, ne ituan gha mwẹ mẹ hẹ. Sokpan, I keghi gha ghe ọbokobọ ọkpa. I na gha ghe eyan ghe dan ne erha yan ma mwẹ wẹẹ irẹn gha gbe guan. I na mianmian ẹtin na vbe ọmwa mwẹ. Wẹẹ, I na gele mudia sẹ vbe okpia, I na gbinna ye aro ọmwa nẹ, ituan mwẹ mẹ. Vbe ya fẹ ọtẹn fi mẹ, ọ ma, ọ ma ma. A vbe gha rrie otọ Ẹdo wẹẹ, Ẹsosa te hia, ọ ya gbinna ye aro ọmwa, yo gie ituan na rre. Ẹ o, Owoduwa nọ, enikaro Osanobua ne ọ ya agbọn ni ye ẹre, wa la wowo. Ne a lahọ wa gie ituan wu. Ọ ma khẹke ne ọ wu rhunmwuda wẹ ọmwa. Ẹn, wa ghẹ gie wu ituan. Vbe ọ rhirhi a ye, I gha yin okpia, ne I yin gẹgẹgẹ, ne I mudia gẹgẹgẹ, ne I gha rhie owa isinmwi egbe nii, deghẹ erha gha gbe wan, ne ọ gbe wan ye evba, ne irẹn wẹ yes, ẹmwẹ awẹn vbe ọmwa, ẹ i yo, I gha ye owa isinmwi. Enogie, atọkpẹ. Atọkpẹ ni. Ọna ẹre Ẹsosa ni ọ. Sosa, wẹ ma wu. Wa na jọ vbe imẹ ya wọn poison, Sosa. Sosa, ẹ gie vbe uwu mọ. Ọna ọkpẹ wa mwẹ. No problem. Sosa, ya sa wo do gbegbe wọn ni. Iye gbe ẹzọ. Iye gbe ẹzọ. Ẹgbẹ irọ ni mẹ nẹ. Mẹ wẹ jọ fi ọdẹ. Sosa. Enogie, wa tọkpẹ egbe a na, ọ ruẹ nẹ egbe a na. Ọ ruẹ. Ọ wa rhie yuru ni ma ya gbẹ kua. Enogie, ne ọ gha rre evba wẹ. Wẹ na ye obọ ya si ọ khama mwẹ ni wẹ, u ma unu miẹn mwẹ miẹn owẹ. Eni hia fẹ ma vbe ọsẹ mwẹ nẹ do zẹ ovbi owẹ, ne I miẹn na kpẹ vbe agbọn na, ne uwẹ do gbe wan. Na wẹ ne ọsẹ mwẹ ya khama ẹvbo oghian mwẹ wu, ne ọ miẹn na lele okpia ne ọ gha rrọọ vbe orhiọn. No problem. So miẹn na Italẹ mwẹ rrọọ. Italẹ mwẹ rrọọ. So far ovbi mwẹ fe, ovbi mwẹ ma na fe. Wa jọ wa khẹ mwẹ dia. Eke nọ ṣe. Eke nọ ṣe. Okay. Yẹwẹ. Yẹwẹ. Bẹ́ẹ̀ a na miẹn gẹgẹ, no miẹn gẹgẹ. Ọ jọ wa khẹ mwẹ dia. Hey. Doctor. This is a miracle. Huh? No, she's okay. Right. How come? Because my years of experience as a medical doctor, egbe na ma soon there. Ọ wa bẹghe ọghe okpia na, ọ wa kpaegbe. You don't mean it. Ọ wa ya kpaegbe. And so, who? Ọse ẹre nọ, ọse. You don't mean it. Awẹ mọ ma ọse. Love. It's right, it's right. See, love, love. I want my, but so, ọmọ my gberan. Mama, you can take her home. She's okay now. Congratulations. Yeah, Mama, you can go. Thank you very much. Thank you very much. Let me rush to see some of my patients. Eh? Okay. I'll be right back. Before you go, try and see me. See me. Doctor, I will see you. I will see you. I will see you. Nika wẹ sẹ u nu ne ebe Enogie. Ah, Owoduwa. La wo mwẹ. Kevbe kevbe ma vbe ra rre ru wẹ ijabọ mwẹ vbe mwẹ. Ẹmwẹ, ẹmwẹ ne okpia rre ta okhuo rhie obọ yi. Katekate egbe okhuo ne ọ ghi rre ukpẹko vberriọ ni, ẹmwẹ ne ọ ta vbe kene okpia ye, la wo mwẹ. Iye, afianma dẹ ro yeye. Ọ wu wa vbe ra mwẹ. Wa ye biẹ mwẹ nian. Ewo mwẹ wẹ sẹ. I mu unu ne ya ta ghẹ wa ye ra mwẹ. Wa ye biẹ mwẹ. Ya bu wa nẹ. Wa rhie gele ra rhie ba ẹre. No gele ba ẹre. Ya, ya. Ẹ fi owẹ sẹ o, ọkpẹ mi ne mwẹ lu. Ẹkun ye kẹ ọya. Ma wu na wu. tua, ghi tua. Yeah, it's okay. Tua, yọrre. Wẹ ya sunu ẹ? Ọ ma bẹghe ne uwa ra wa. Ọ wa bẹghe. Ee, ọ wa rhie ye unu ra unu wa. Erriọ kha ya gu ẹguan ẹ danmwehọ mwẹ. Ẹ ne uwa ye mẹ ye. Tohan, egbe a ye na. Emwi ya ma. Okay, no problem. Ewa lẹrọ. Wa wa mwẹ vbe owa. So, sir, then, oh, oh. Sosa, to fu wa gbe. Isẹ. Ke gha ovbi ẹguae ne ọ ghi khin. Fọnbọ ẹnu ẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. Uyi ne ọ gu ẹguae, ọ ghi vbe gbe ruẹ. Emwi ọkpa yan ne ọ biẹ mwẹ, ẹi mwẹ itu, ẹi mwẹ eke ne esu gie. Kene uwa sẹ, kene uwa rran, wa do gba sẹ ye iran. Isẹ. Isẹ o! Isẹ. Vbene I khare, erriọ khian ye. Asẹ! Bruce Lee. Alokun wan. Ke na kpa. Okpia na ghẹ Sosa. Ovbi ẹguae ghi nọ. Lawani, Lawani. Eba tọ wa Chinese, Lawani. Uwẹ. U ma tie mwẹ, wa. Eni wẹ, ẹ ma vbe gbe gbe ugie na. A khian tie ne uwa tie ya khiẹ. Sọrọ! Ma vbe ni wẹ. Esoro wa, wa ya viẹ mẹ ju ẹvbo ẹrinmwi. Mọ. Vbene I tae, erriọ khian ye. A gha rhie ọmọ vbe ẹguae. Ọmwa ni, ovbi ẹguae ghi vbe nọ. Ẹ ya hi ẹyan ya. Emwi ya fẹ ne ọ ma Sosa. Ẹ do hi ẹyan ya. Wa kpaegbe ni kuẹ. Wa kpaegbe. Ẹ jẹ wẹ sẹ. Eva nọ, eva nọ. Wẹ vbe ori Sosa. A gha lala mu ọkhọ kpẹgbe, ne a zẹ owẹ na ya idurre. Ẹdẹdẹ rre na rre. Ya gha mẹ ẹgbẹ ruẹ nian. Iran rhie asokosa gbagba. Iran do khama ẹguae wẹẹ iran ru obọ yọ. Ne uwa rrie. Lakua. Wa wa mu egbe. Wa wa mu egbe. Wa mu egbe. Elakua. Wa mu egbe si yẹrẹ. Elakua vbe cha. Ọgọ wa je na. Wa le. Ee. Iran le. Gbogbo ọghọghọ na, iwinna na ye. Wa vbe lukodo na. Wa wu egbe rriarria. Keep quiet. My friend. U vbe gualọ emwa vbe ne ọ winna gha gbọn. Ọse wẹ na nọ vbe fi ẹre gbe vbe ma. Ọ te lẹ fua. Chinese, eh? A to mu gere nian. Lọri ẹguae, lọri ẹguae, ina ọ ya khuẹ ẹguae. Emwi ya ma. Lafia. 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 Lafia.